Daniel, that was great. مش معي حق؟ زقفوا له بعد زقفة. How do you feel after such a show? I feel fine. Is my hair messed up? Nah, your hair is great. عتل هم شعراته بس هو ما بشي. كتير منيح. Is there any more tricks that you could show us? I got a new trick I've been working on. You want to see it? Yeah, sure. Sure, definitely. All right, here we go. A little weird one. طيب شفنا هول كلهم، أنا شخصيا مني وعلي حابة أتحدى دانيال رغم كل اللي شفته أنه يفوت بعلبة بعد أصغر من هيدي. دانيال, I want to challenge you. I dare you. Can you get in a box smaller than this one? I don't know. How big is it? Well, smaller than this one. شباب, this box. I dare you. All right, we'll try. Let's see. يعني ما بعرف بعد العرض اللي شفناه. يعني ما بعرف. Bye bye شباب. انا كثير على فكرة شيء مش معقول، like literally rubber boy، كانه يعني في اشياء هيك بتحسي انه ما بعرف كانه ما في عظمه بجسمه. ايه، والاحلى من هيك انه بدي اعرف عن شو ال diet تبعه، شو بياكل نياله يعني بضله بدنا تودينا من الواد الخفيف الى الواد الثقيل بقى هلا، لانه بدنا هيك شيء.